Je commence sur l'arête au plus près de nous. C'est étrange d'être un être vivant. Vivant en cet espace non entendu. Je me soumets. Sur une face tu es, sur 5 faces, nous sommes. Il y a ce que tu désires, informe, latent. Il y a ce que nous voulons tout autant. Cette durée du temps qui nous tient me prolonge. Aimer l'air, plonger mon corps dans le solide. Je tente de savoir ce qu'il y a avant. Avant l'apparition de cet objet énigme. Cette ligne n'est pas un pur segment d'horizon. Aux matières dures et liquides de nos humeurs, vieillir me plaît. Cela fait de moi une ruine. Dans le passage, la lumière froide éteint mes os. Tenter de dire ce qui n'est que, tout ce qui est. Dans la caméra, j'avais renversé le lit. Tu es tombé, je suis mort, elle s'est relevée. À travers tes fibres, il ventait une eau naissée. Sois un écran, paravent, une surface lisse, le diamant taillé, ta fleur noire, caressée. Chaleur, profondeur, antichambre pénétrée. Bleu vert dehors, rouge noir dedans. Ta voix blanche, ton corps oblique, le plancher penche. Je vois ses yeux, double noirceur dilatée, tes phares jumelés. Tu n'es pas une pierre, la roche n'a pas de voix. Je ne comprends pas, tu ne cherches pas un homme. Les mots, les gestes, tu appartiens au langage. Lorsque je ne te vois pas, tu n'existes pas. Liaison physiologique de nos passions. Ce qu'elle me dit d'eux n'est pas ce que je peux voir. Je ne rêve pas, d'ailleurs je ne veux pas. Si je n'étais qu'un son, une lame de ce prisme, ne sens-tu pas l'effet cristal de nos silences? Indivise, tu souffres? Je le sais depuis toujours. Ne disparais pas. Velours. Superposons-nous. Répétition, précipitation, mutation. Ton électricité résonne, je t'hallucine. N'aime pas que moi, je ne te dirai rien d'autre. J'ai cru entendre un battement. Amour, nous tremblons. Quel mot que ce mot, amour? Quel mot que ce mot? Est-ce encore l'atmosphère qui traverse les vallées? Nous dévoiler en ces hauts sommets carboniques.
Si je te dis ce que je vois en toi, me diras-tu ce que tu vois en moi? Si je te dis ce qui en toi me fait voir, me diras-tu ce qui en moi te fait voir? Si je te dis qu'en toi je me vois, me diras-tu qu'en moi tu te vois? Si je te dis qu'en toi je vois, me diras-tu qu'en moi tu vois? Me diras-tu qu'en moi tu vois? La poésie, c'est comme la vie, c'est plein de trous. C'est dans les trous que l'amour se fait, que l'art se fait. Dans les ruelles, entre les lignes, derrière les arbres, là où ça paraît vide, mais en fait, ce n'est que caché. La poésie, c'est comme la vie, c'est plein de trous. C'est dans les trous que l'amour se fait, que l'art se fait. Dans les ruelles, entre les lignes, derrière les arbres, là où ça paraît vide, mais en fait, ce n'est que caché. Breathe.
La neige s'approche à pas de nuages. La nuit pourrait-elle faire semblant? J'apprends la loi dont tu es l'instant. J'apprends l'instant dont tu es la loi. On est toujours un peu à côté du lit, de la table, de la chaise. On ne peut vouloir la justesse. L'idéal tolère mal les à peu près. Nous ne savons pas cadrer dans l'origine, l'instinct, l'obéissance. Il y a beaucoup de disciplines dans le cirque. La guerre est le nerf de la vie. Et je suis aussi flou que l'eau, qui parfois reflète le ciel. Le jour n'est pas encore découvert de la nuit. Quelques baisers se réverbèrent dans une lumière jamais inquiétée par les jalousies à venir. Ceux qui pointent du doigt n'ont pas de pouvoir ou ont peur de le perdre. Le rire de la liberté n'est pas nerveux. C'est un papillon profond qui s'élève. Des lumières, des vivants, d'autres corps embrassent. Tu n'as rien refusé de la clameur des abîmes, des cris tendus dans l'arche du cœur. Mais cela passe, et la nuit passe aussi. Pour se laisser regarder par le soleil, tu prends le temps d'observer le vent, lire les feuilles d'un livre oublié, là, en bas, dans la rue de tes pas. Et quand tu redescendras calmement dans les classements de tes jours, tu te rediras que les yeux sont des bagues données aux doigts des choses qui nous tiennent en pluie. Et que s'il y a quelque chose qui n'est pas poétique, c'est bien le rêve. Comme le disait un poète qui venait de l'avenir pour mieux troquer son pouvoir contre un peu plus de cœur. Tu entres sans frapper, de la lumière à la main, L'ombre trace sa première fenêtre, quelques feuilles d'oiseaux calmes. Est-il beauté que l'instant n'enseigne? La chambre est un arrêt du cœur.
It's a small world after all. It's a small world after all. It's a small, small world. Je n'y étais pas, mais je sais. Gawik noge. Klok noge. Je sais ce qui s'est passé. Noge. Jogge. Je n'y étais pas, mais je sais. Gawik noge. Klok noge. Mais je sais, moi, Mary Gallagher. Ní raibh mé héanam ach tá sa go mé. Tusa, máid in í chugáin, banna gnó ag Dalhousie agus William. Jogge. Tá sa gom cad a tharla. Je suis d'ici comme le passant au fin bout du parc de la cité du Havre. Debout sur cet obélisque couché qui pointe vers les arrivées. Moi, je suis l'enrocheur. Et j'imagine les dates anciennes depuis mon 21e siècle. Et cette cité des âges âpres des hommes de leur terre. Sur cette pointe qui flotte sans attache naturelle, la cité du Havre s'éternise en péninsule étroite. 1,75 million de mètres cubes de terre, prothèse du quai de garde et de la jetée Mécaille, de l'îlot normandin aussi peut-être. Et sa voisine confond ces îles en une. Sainte-Hélène avale les îles rondes et vertes. Et Moffat a engraissé jusqu'à se faire Notre-Dame. Tout cela pour exposer universellement Montréal dans des sites traités au Botox, résidus terriens du métro de 1966. J'enrobe ici la pierraille de gaine métallique pour en prévenir la dérobée. Je suis le réparateur des terres jetées, veilleur des soutènements du lieu sur cet aiguillon, d'abord créé pour éviter les débâcles du printemps. Les glaces savaient lancer assaut aux murs âgés de la vieille ville trop confiante en son fleuve. Car la langue de terre ne le fut pas toujours.
J'aurais, pleine mer, dérivé. Sous le soleil ample et la coupe du vent. Rien ne se dressait d'abord à l'obstacle. Et les navires d'antan misèrent sur la pleine eau. Entrés par la large bouche du fleuve, évitèrent rapide et cavalcade frivole pour la mise en rade auprès de la butte et passèrent là où n'était rien encore. Pour arriver ici, jetés, à vents rapides et eaux vives, avec, derrière moi à flotter aussi au-delà, la plus grande part de Cañadaloana. Mais, moi, je porte la terre en terre et l'inhume. En premier débarquement, avant Cartier déjà, avant Caboto même, j'ai touché terre, devant une île en sentinelle, en vigie d'une autre, plus grande, bombée d'une montagne au front de baleine, avec traces de passages fréquents et d'échanges fructueux. Joshjage. The word we use to refer to Montreal is Johjage. Joshjage. Johjage. Onunda. Mountain? Onunda. And we say Onunda. Onunda. Scotnigura. Gañadaloana. Okay, path. Scotnigurga. Ohaha. Ohaha. Gañadaloana. Or you could say Otdarasuan, depending on what side of Kahnawake you live. Cañadarohana. So the first word is river. Cañadarohana. We say Ganyadarowana. M'accueillent d'abord Ganyadarowana. ceux du déjà là, qui se disent Kanyenkehaka. Ils nomment ce lieu Chojage, pied de la montagne Ononta, là où le groupe se sépare. J'aurais pleinement dérivé. J'ai exploré, comme et avec eux, le tout de ce monde, trouvé chemins et rivières, crues et débâcles, pas plus riches qu'avant, autant sourd que de tout temps, tout est pour moi, partout. Kanawaka. Vocable ma, à la résonance vide,
lancé à une chose qui ignore habiter là et se reconnaître telle. J'ai beau parler le Kanyenkeha, je n'y entends pas plus qu'avant. Ganyadalowana, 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 Ganyadalowana. Je ne suis pas le premier. Ganyadalowana, Ganyadalowana. À prendre en prise en cette terre. Je vois d'ici l'ouverture du canal, construit pour aller outre Ville-Marie. Canal Lachine. Je n'y étais pas, car les femmes n'ont pas leur place en ces loges du canal de Chine, encavées dans un turban giclé, sous le pas des hommes qui la rabattent, au-delà, en cet été de 1844. Je n'y étais pas, mais je sais, moi, Mary Gallagher, qui tient commerce au coin de Dalhousie et William. Je sais ce qui s'est passé. La peine est dure à ceux qui dépendent du beau temps pour ouvrir la terre à l'eau d'un canal à venir. Par lui, on espère voir tout l'intérieur du pays se jeter à nos portes. Nous irons d'écluse en écluse porter marchandises et gens, et les rives bricotées sonneront d'industries veillantes et prospères. Chonnig mé de teachtain bhád. Monarchanna agus cardlanna. Tout un cordon de manufactures et hautes fabriques où s'échineront travailleurs de l'âge du fer, de la tâche répétée à outrance et des gages faméliques, œuvrant pour le rail du Grand Trunk dans l'acier et le charbon aussi. Je les ai vus débarquer, des bateaux cercueils où s'entassaient Corkonian et Connaught, tous unis, rescapés du typhus et arrivés par steamer à la Ville-Marie. Je les ai vus trouver logis sur des terres qui leur sont louées à raison d'une piastre par mois, en parcelles de 12 par 20 pieds, y bâtissant cabanes à l'aide de rugueux madriers vendus par le locateur. Ainsi vont les jours entre le travail irrégulier, le salaire remis en bon de singe, les vivres achetés avec 6 centos sur le comptoir de la même compagnie, et le logement, seul lieu revenant à celle-ci. Mais les journaliers firent enfin un jour autre, dont j'ai souvenance meurtrie. Bloc et coalition, quand les heures s'allongèrent et les appointements se contractèrent, ils exigèrent juste rétribution. C'était le 12 juin 1843. Et en ce lundi rouge de réclamation justifiée,
moururent 4 hommes, dont les noms languissent dans les bas de page de l'histoire. Cahar Far Marv, William Dowie, William Dowie, Milas O'Higgin, Neelis O'Higgin, Thomas McBeonish, Bernard Gorman, Bernard Gormley. agus Bert Dille nach ré an aithne artha. Plus 2 inconnus passagers clandestins d'une riot de Colisée. Ancêtres syndicalisés par la faim, grévistes déjà, prolétaires sans le savoir, assemblés en face de l'Hôtel Grant à Saint-Timothée. Et seul le père John Falville pleura et signa d'une croix compatissante et vaine. Giamigné. Nora Frigiorme. Je n'y étais pas, mais je sais. Je n'y étais pas, mais je sais. Je n'y étais pas. Je sais ce qui s'est passé. Ce matin, tôt, j'ai imaginé la terre fondre de partout et régresser jusqu'aux eaux et même jusqu'aux glaciers, glisser dessous comme un présage et un souvenir à la fois, dans une évolution glacée et inquiète, qui ne saurait plus à quelle extrémité du temps se porte le futur. L'inconscient n'a pas de scénario. Une image monte du plus profond. Enfant, solitaire, secrète, sur une balançoire dans un parc, tu joins et étends tes jambes pour te donner plus d'élan. Un très court instant, tes pieds plus haut que ta tête, comme s'ils prenaient appui sur le ciel. Éclat du temps, avant le retour du pendule, où le cœur et le souffle se suspendent. Je choisissais souvent ce moment-là, premier défi à la gravité, pour m'éjecter dans le vide. Quand mes pieds retouchaient le sol, mes poumons s'envolaient en un rire clair. Écho instantané, tu ris aussi, et tu me dis: Cherche-t-on autre chose ?
ce bleu double du ciel à tes yeux, où les mots s'évanouissent, ouvre d'autres dimensions. Plus rien n'est sûr, même mourir. On n'attend plus que la marée haute des étoiles. La ligne est prise. La ligne est prise. Maman s'est perdue dans ça. Tandis que la ville dort. Pendant ce temps-là, les yeux sont brouillés. Je soupire. Si le téléphone sonne trop longtemps, c'est parce que c'est le bon. La ligne est prise. Ma main s'est perdue dans ses cheveux. Loin du buisson ardent, un filet de solitude sèche au soleil, tandis que la vie grignote son anecdote. Pendant ce temps-là, les oreilles pendent au mur, les œufs sont brouillés, la ligne est frite, les patates sont à l'ombre, et le soupir se souvient du frisson. Si le téléphone sonne trop longtemps, c'est parce que c'est moi. Rappelle-moi que je ne t'ai pas oublié. Ça grince et ça cogne et ça chouette et ça pleure et ça grogne et ça crie et ça grince et ça chante. Ça pleure et ça grince et ça grogne et ça crie et ça chante et ça pleure et ça chouette et ça grince. Ça grince et ça cogne et ça chouette et ça pleure et ça grogne et ça crie, ça grince et ça chante. Ça chante et ça pleure et ça grince et ça cogne et ça grogne et ça cogne et ça grogne et ça cogne et ça grogne et ça crie. Ça chante et ça pleure et ça chouette et ça crie et ça grince et ça crie et ça grince et ça crie et ça grince et ça pleure et ça chante et ça grince et ça cogne. Ça cogne et ça grogne et ça cogne et ça grogne et ça chante et ça pleure et ça chante et ça pleure et ça grince. Ça grince et ça crie, ça pleure, ça chante, ça pleure, ça chante, ça grince, ça crie, ça cogne et ça grogne, ça cogne et ça grogne et ça grince, ça crie, ça pleure, ça pleure, ça pleure.
Tous les hommes se tiennent au soleil et brillent comme des libellules. Toutes les femmes s'élancent à travers champs comme des chevelures d'enfants. Nous sommes là, toi et moi, au bord d'une valse lente, dans ce lit de réel où s'épousent la lumière et le vent. He is a boy who sings, who trills, warbles, and chants. He is a boy who sings like a bird. He is a boy who sings of days drowned under earth, of nights rendered into dawn. A boy who sings of the broken tomb of his father, who sings of his father, who sings of the raging grief of his mother, who sings of his mother. He is a boy who sings. He is a boy who sings into pale faces that burn with the pride of their stiff, naked lips. He sings of a room, a table, a bowl, a chair. The bowl resting upon the chair, his body resting upon the table, his head resting in the bowl, his lungs bursting as his face rests in the bowl of water. He sings of his tongue split and splintered to its dark red root. He sings of the soles of his feet. He sings of the soles of his feet that must not fall. He sings of the soles of his feet that fall and the sparks that lift them again. He is a boy. He is a boy who caws, who squeals, who brays, who sings his song while hanging, who sings his song while hanging from a hook. He is a boy that sings while hanging from his wrists, hanging from a hook, hooded and bound 21 days, 16 hours a day. He hangs and he sings like a bird. He is a boy who sings a song, who sings into a hole in the earth where he has been chained for 30 days, for 100 days, for 200 days, for 300 days. He sings the cold muzzle slip between young lips, teeth, and tongue. He sings of the shocks, and the urine and shock that flow after each new shock to his anus. He sings when the coals of Winstons and Camels and Marlboros burn small circular wounds along his arms. He sings shackled and draped, naked upon a table, as a boy from Georgia or Tennessee whispers. He sings of his fear, the fear of his young heart, caught in the sharp blades of his jailer's scissors. He sings of the blood of a young woman spread upon his chest as she whispers desecration into the warmth of his ear. He sings of his interrogators, the interrogators whose sons and grandsons will come to beat him in their turn. He sings the song of a slow turning wheel, turning without end.
as he crawls to his cot in a cage 6 feet by 12. Open to the rain, open to the wind, open to the night, open to the screech of the gulls that wheel above that do not know and do not care, he sings. 400 days, 500 days, 600 days. He sings of Canada. Oh, Canada, the maple leaves and the dark eyes of his sister. He sings of a merciful and a vengeful God. He sings of a martyr's victory. He sings like a bird in a butcher's fist. He sings as the butcher's red fists beat his song into the sand. He sings of the implacable sand and of the red specked breath that flies from countless round pink holes into eternity, eternity that holds his song in the teeth of its metal flames. 800 days, 900 days, 1,000 days, 1,200 days. He is now 17 years old. He too fears the fire. He too fears the end, and that there will be no end. He sings of his cup, his blanket, his holy book, a song of 3 emaciated comforts. In a cage, a boy sings his song, a song without end, without voice, a song stiff in silence. He sings, but we do not hear. He sings, but we cannot hear. In our silence, we cannot hear. Yet he sings, yet he still sings, this boy who sings alone. Time zone minus 2. 3002, 3003. 7505, 7507, 7507, 29813. 13, 14. 3015, 3016, 29817, 29818. 19, 7521, 7523. 7527. 1730. 31, 32. 3. 37, 38. 31 131. 44, 30.200. 45, 2747, 30.252. 29.900, 29.904, 51 147. 57. 29.911, 30.000. 31 155. 29.917, 68, 69. 70. 30.000. 3. 77. 3067. 3079. 3080. 85. 31 179. 90. 29892. 93, 94. 29895. 7596, 7000. 2. 31 195. 307, 30.000. 29.958, 29.961. 30.300. 3. 13.999, 13.400, 13.401, 13.402, 13.404, 13.405, 13.406, 13.410, 8, 9. 13.411, 412, 413, 14.
15, 16. 1416, 17, 18, 19, 30, 420, 30, 421, 22, 23, 23. Rien, Henri, rien, rien. Henri, on rit, rions. Vive le, oh yes. Septembre du parfait amour, des chambres d'étoiles, les paupières. Tu entends son bruit de source, le temps n'a plus sa mesure. Et tandis que les oiseaux, en secondes, s'éteignent, nos très jeunes sommeils feignent les commencements. Aucune ville ne dort tout à fait. Le dérailleur d'un vélo renaclant, le grésillement d'un lampadaire, la minuterie mystérieuse d'un oiseau, le soliloque déçu d'un octambule, l'accélération rageuse d'un autre, les freins lointains d'un train, les amours clandestines des chats, le chuchotis ondoyant des arbres, le bruissement imperceptible des rêves, le gargouillis ravalé des insomnies, le soupir d'une étoile filante, la lune qui se ronge l'ongle. Aucun univers ne sommeille. Le silence d'une page qui reçoit un poème et le roulement de tes yeux dans leur sommeil paradoxal. Tout amour veille. Bien sûr, la chambre a d'autres nuits que tes nuits, d'autres noms que ton nom. Mais cherchant ce qui est vrai, aussi ce qui n'est pas. Sommes-nous censés dire quelque chose
et la souffrance. Tu as souvent ce geste. Tu veilles malgré le froid. Oui, la vie a d'autres vies que nos vies, d'autres corps que nos corps. Mais trouvant ce qui est frais parmi ce qui est, nous avons parfois cette immobilité de vieillir sans douter de ce que nous avons été.